Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йывӑр шӑпаллисене пулӑшаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерчӗ. Сакӑр ҫул каялла пӗчӗк ачине йӑтса палламан ҫулпа утнӑ. Паян Кротоморскран килнӗ ҫемье Чӑваш Енре ыр курать. Пуш уйӑхӗнче Пекин хулинче Паралимп вӑййисем иртеҫҫӗ. Следж-хоккей тӗсне кӑмӑллакан Чӑваш Енри ҫамрӑксем Раҫҫей спортсменӗсене хавхалантараҫҫӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх центрӗсенче пухнӑ кулленхи пурнӑҫра кирлӗ хатӗрсене, апат-ҫимӗҫ таврашне паян Ростов тӑрӑхне ячӗҫ. Унтан пулӑшӑва Донецк тата Луганск халӑх республикисене ӑсатӗҫ. Волонтерсем шыв, ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти кирлӗ хатӗре тиерӗҫ. Пулӑшу транспорчӗ ҫула тухрӗ. Чӑваш Республикинчи предприятисем айккинче юлман. Кулленхи пурнӑҫра кирлӗ хатӗрсем, часах пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ тата ытти кирлӗ хатӗр-хӗтӗр пухма тӑрӑшнӑ. Шупашкарти Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ предприяти фургона ҫӑнӑх, кӗрпе таврашӗ тиеме тӑрӑшрӗ. Донецкран тата Луганскран тарса килнӗ ҫынсене пулӑшас тесе волонтерсем тата партисем, вӗсен хушшинче Единая Россия парти тата пирӗн социаллӑ центрсем питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва паянхи куна 20 тонна май пуҫтарнӑ. Ҫӑнӑх, кӗрпе, таса шыв, дезинфекци тумалли япаласем, тата ачасем валли игрушкӑсем тата ытти, ытти кирлӗ япаласем пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем, граждансем тата предпринимательсем хутшӑннӑ майпа пуҫтарма май килчӗ. Часах пӑсӑлман ҫимӗҫсене те тирпейлӗн вырнаҫтарчӗҫ. Ачасем валли кирлӗ хатӗрсем те йышлӑ. Хӗрӳ ӗҫе волонтерсемпе пӗр танах тӗрлӗ парти пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Пулӑшу аллине республикӑра пурӑнакан кашни ҫынах тӑсма хатӗр. Волонтер центрӗсене малашне те кашниех япала ачасем валли тетте таврашӗ илсе килме пултарать. Республикӑна ҫитнисене те пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Патшалӑх Канашӗнче депутатсем пӗри те айккинче юлмарӗҫ. Вӗсем пурте ҫак акцине хутшӑнса кам мӗнле май килет пулӑшрӗҫ. Тата эпир кӗтесшӗн пирӗн депутатсем кам кунта пирӗн санаторисенчен Луганскран, Донецкран килекенсене пулӑшма тоже эпир хатӗрленетпӗр. Нуша куракан ҫынсене Чӑваш Республики тимлӗхсӗр хӑвармӗ, палӑртаҫҫӗ волонтерсем те хӑйсен ӗҫне пурнӑҫланӑ май. Тӗнчери лару-тӑру никама та канӑҫ памасть. Пурне те Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансен шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Унта пурӑнакансем тӑнӑҫлӑх шыраса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесне куҫса килеҫҫӗ. Нушаллисене Чӑваш Ен те йышӑнать. 2014 ҫулта Украинӑра пулнӑ инкеке пурте астӑваҫҫӗ. Ун чухне те Чӑваш Ен вун-вун ҫынна кӗтсе илчӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пирӗн республикӑрах юлнӑ. Кротоморск хулинчен килнӗ Валентина Лиманская та чӑваш ҫӗрне, халӑхне, йӑли-йӗркине килӗштернипех кунта юлнӑ. Маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмпа пирӗн ӗҫтеш Елизавета Цветкова паллашрӗ. Пысӑк кутамккасемпе вокзалта ларнине, тӑнӑҫ пурнӑҫ шыранине паянхи кун та астӑвать Валентина Лиманская. Вӑрҫӑ шавӗ чӗринче ӗмӗрлӗх суран хӑварнӑ. Пӗчӗк ачине йӑтса унта ыттисемпе палламан ҫулпа утмалла пулнӑ. Была у нас двухкомнатная квартира. Пирӗн икӗ пӳлӗмлӗ хваттер пулнӑ. Вӑл юлнӑ япаласем, сӗтел-пукан. Нимле майпа та хамӑрпа илеймен вӗсене. Чи кирлӗ япаласене ҫеҫ илнӗ. Пур вырӑс халӑхне те тав сӑмахӗ калас килет. Питӗ пулӑшрӗҫ. Ҫапла Лиманская ҫемйи тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса Хусан хулине ҫитет. Унта вӗсем икӗ ҫул пурӑнсан Куславккана куҫса килеҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра ашшӗпе амӑшӗ Чӑваш Ене лекни кунта килме хистенӗ те. Конечно, люди открытые показались и добрыми. Кунти халӑх тарават, ырӑ. Малтанласа ыйтса пӗлетчӗҫ, ӑҫтан килнӗ, килӗшет-и кунта. Хӑшӗ-пӗрисем тӗлӗнетчӗҫ лайӑх кӑмӑлпа ҫӳресен. Эпир лерен килнипе пирӗн хурлӑхлӑ ҫӳремелле тесе шутлатчӗҫ-ши? Йӑлтах танлаштарсан ҫеҫ ӑнланма пулать. Таса та тӑнӑҫ тӳпе, ачасем, ҫывӑх ҫынсем сывлӑхлӑ. Урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Ҫакӑ – чӑн-чӑн телей. Юратнӑ професси Валентина Васильевнӑна ҫӗнӗлле пурӑнма пулӑшнӑ та. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗн ӗҫ тупассипе Раҫҫейре йывӑрлӑхсем пулман. Begin, begin, начинать. Buy, bought, покупать. Ачасем калаҫу мӗн ҫинчен пынине лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Урокра ют чӗлхепе ирӗклӗ калаҫаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ учителӗн пысӑк ҫитӗнӗвӗ. Мне пришлось поработать в управлении образования. Кунта эпӗ малтан вӗрентӳ управленийӗнче ӗҫленӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ методисчӗ пулса. Кайран шкулта ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Эпир ывӑлӑмпа килтӗмӗр кунта. Вӑл пӗрремӗш класа, эпӗ вара акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ. Кунта тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Хӑвӑрт хӑнӑхрӑм. Мана килӗшет ачасемпе ӗҫлеме. Ытларах патриотизм темине хускататӑп. Хама ҫак тема пырса тивнӗрен-ши мирлӗ пурнӑҫ хакӗ пирки те калаҫатпӑр ачасемпе. Ырӑ кӑмӑллӑ, вашават, сӑпайлӑ, ӗҫчен, пысӑк чӗреллӗ ҫын. Валентина Васильевнӑна ӗҫтешӗсем, ачасем ҫакӑн пек хаклаҫҫӗ те. Валентина Васильевна питӗ пирӗн коллектива ҫӑмӑллӑн кӗчӗ. Пуринпе те пӗр сӑмах тупма пултарчӗ. Ачасем ӑна питӗ юратаҫҫӗ. Уроксенче вӑл акӑлчан чӗлхи вӗрентет. Уроксем хыҫҫӑн ачасене китай чӗлхипе паллаштарать. Эпир унпа юнашар кабинетсенче ӗҫлетпӗр. Питӗ унпа ӗҫлеме лайӑх, ҫӑмӑл. Валентина Васильевна эпир питӗ юрататпӑр. Вӑл пирӗн лайӑх учитель, пире яланах пулӑшса пырать. Вырӑс, тутар, ҫармӑс, чӑваш. Раҫҫей нумай нациллӗ халӑхпа пуян. Пӗри теприне йывӑрлӑхра пӑрахмасть, туслӑ ҫемьене йышӑнать, тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелет. Валентина Лиманская Раҫҫей гражданинӗ ята илсен чӑваш ҫӗрӗнчех юлма шутланӑ. Халӗ вӑл уншӑн тӑван кӗтесӗ ҫеҫ мар, юратнӑ ҫӗршывӗ те. Республика кӑларӑм валли Куславкка хулинчен Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Донбасра иртекен ҫар операцине флешмоб халалланӑ. Унта ҫӗршывра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей ҫыннисем ҫар операцине пулӑшса Z паллӑпа пӗрлешеҫҫӗ. Автомашинӑсене ятарлӑ паллӑсемпе илемлетеҫҫӗ. Ӑна тӑван ҫӗршыв техники ҫине те вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫар операцине пулӑшса флешмоба хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем техника ҫине Z паллӑ чӑваш тата Раҫҫей ялавӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ӑна обществӑллӑ транспортра та курма пулать. Федераци шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсенче пурӑнакансем лейкопластырь туянаҫҫӗ, унпа Z паллӑ туса тумтир ҫине вырнаҫтараҫҫӗ. Владимир Владимирович ҫав решение принимать туни пирки эпир пурте Чӑваш Республикинче пурӑнакан ДОСААФра ӗҫлекенӗсем, пирӗн курсантсем пурте ырлатпӑр. Сакӑр ҫул хушшинче Донецкинче, Луганскинче вырӑссем ҫав фашизм бандеровецсем хӑйсен айӗнче пурӑнса нуша курса пурӑннине сакӑр ҫул чӑтса пурӑнтӑмӑр. Владимир Владимирович чӑтайманнипе ҫавӑн пек решение принимать туса вырӑссене пирӗн пӗр чӗлхепе калаҫакан ҫынсене пулӑшмалла пулнӑ давно. Эпир, чӑвашсем, уже 470 ҫул пӗрле вырӑссемпе пӗр ҫемье пек пурӑнатпӑр. Пинте вечер 52-мӗш ҫултан пуҫласа. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вырӑссем, пиччесем, аслӑ пиччесем. Пирӗн Украинӑра тата Донбасра, Луганскра пурӑнаҫҫӗ 75% ытла вырӑссем. Унта тата питӗ нумай чӑвашсем. Ҫак вӑрҫӑ пуҫланса каясран беженцсем килсе ҫитнине ырлатпӑр. Вӗсен ӗнтӗ ҫемйисене ҫак сакӑр ҫул хушшинче нумай хушӑ украин террорисчӗсем, украинцсем вӑрҫӑ пуҫласа ярасшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир хапӑл кӗтсе илетпӗр ҫак беженцсене Чӑваш Ен, Чӑваш Енре пулӑшма хатӗр. Эпир Владимир Владимирович Путина поддерживать тӑватпӑр пӗтӗм еккинчен. Топ ҫак Украинӑра вӑрҫӑ часрах пӗттӗр. Нимле фашист та, нимле бендеровсен та ури унта ан тӑтӑр, ан утса ҫӳреччӗр. И нихҫан та вырӑссене хӑратса ан пурӑнччӑр. Донбасс и Луганская область. Вӗсем вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем сакӑр ҫул хушшинче хур кӑтартса пурӑнчӗҫ. Ну, кул япалана чӑтма тоже уже ҫитет, наверное. Чӑваш Енре регион проекчӗсене пурнӑҫлама 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кун пирки республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлӗн канашӗн ларӑвӗнче каларӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 11 наци тата 46 регион проекчӗ пӗлтӗр пурнӑҫланнӑ. Вӗсене ӗҫе кӗртме 12 министерство тата 26 муниципалитет хутшӑннӑ. Шучӗпе чи нумай проект Чӑваш Республикин сыхлӑх тытӑмӗнче тӳрех саккӑр, вӗрентӳ енӗпе ултӑ, ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн цифра тытӑмӗсен енӗпе пилӗкшер. Регион проекчӗсене ӗҫе кӗртнӗ май пӗлтӗр 34 общество вырӑнне хӑтлӑлатма май килнӗ. Авари хӑрушлӑхӗ сиксе тухнипе икӗ ҫуртри 34 хваттертен 73 ҫынна урӑх вырӑна куҫарма тивнӗ. Виҫӗ кӗпере тӗпрен юсанӑ. Етӗрне хулинче виртуаллӑ концерт залӗ уҫнӑ. Икӗ районта культурӑпа кану учрежденийӗсен ҫурчӗсене юсанӑ. Ҫичӗ муниципалитетра библиотека йӗркеленӗ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль, Акатуй, Пӗтӗм чӑвашсен уявӗ, ҫӗршыври ача-пӑча фольклориади тата ытти те республика кунне уявлама Чӑваш Ен тӗплӗн хатӗрленет. Паллӑ пулӑмччен виҫӗ уйӑх ытла пулин те уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ятарлӑ ларӑва пухӑнчӗ. Ҫуралнӑ куна Чӑваш Ен анлӑ уявлама палӑртать. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче тата тепӗр муниципалитетра паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ҫак чыса Куславкка районӗ тивӗҫрӗ. Кунта та чылай ӗҫ-пуҫ пурнӑҫласшӑн. Сӑмахран, Атӑл ҫумӗнче вырнаҫнипе усӑ курса кунта пулӑҫ кунне ирттересшӗн. Йӑлана кӗнӗ мероприятисемпе пӗрлех уявра ҫӗнӗлӗхсем те нумай пулӗҫ, пӗлтерчӗҫ ларура. Эпир пӗтӗм регионсемпе пӗрле Раҫҫей карттине тӗрлетпӗр. Халь эпир фрагментсене пуҫтарма пуҫлатпӑр март уйӑхӗнче. Вуниккӗмӗш июньте эпир ӑна Хӗрлӗ лапамра Шупашкарта кӑтартма хатӗр пулатпӑр. Пирӗн патне килет хӑйӗн фестивалӗпе «Песни России» тетпӗр вӑл фестивале Надежда Георгиевна Бабкина. Ҫав фестиваль вӑхӑтӗнче пирӗн патӗнче ҫав карттӑна вӑл кӑтартать. Унсӑр пуҫне вӑл республика шайӗнче, районсенче тата тӑхӑр концерт ирттерӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл – Раҫҫейри ача-пӑча фольклориади. Вӑл Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗн 23 27-мӗшӗсенче иртмелле. Ҫӗршыври регионсенчен Шупашкара 900 ача килмелле тата икҫӗрӗшӗ Чӑваш Республикинчен хутшӑнӗҫ. Фольклориада шайӗнче 14 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – Раҫҫейри ача-пӑча фольклор ассамблейи. Унта конкурссем, тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Ял хуҫалӑхсемпе фермерсен, хушма хуҫалӑхсен хисепӗ чакнӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫӗр лаптӑкӗ ӳснӗ. Чӑвашстат иртнӗ ҫулта республикӑра ирттернӗ ял хуҫалӑх микроҫырӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗпе паллаштарчӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗсен шучӗ 2010 ҫулхи Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗпе танлаштарсассӑн 8,3 процент чакнӑ. Ҫавах та ҫӗр лаптӑкӗ пӗр ял хуҫалӑхӗнче 17 процента ӳснӗ. Районсенчи ял хуҫалӑхсенче 1 000 гектартан пуҫласа 5 000 гектар таран ҫӗр лаптӑкӗ тивет. Фермерсен шучӗ те чакнӑ, ҫавна май пӗр хуҫалӑха тивекен ҫӗр лаптӑкӗ пилӗк ҫулта виҫӗ хут ӳснӗ. Уйрӑм хуҫалӑхсем нумай чакман теме юрать. Ноль тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процент ҫеҫ. Ҫӗр лаптӑкӗ вара 10 процент ытларах ӳснӗ. Чӑвашстат палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ кашни хуҫалӑх сахалтан та утмӑл сотӑйпа усӑ курать. Пурӑнмалли кӗтес пулни пысӑк телей, теҫҫӗ Шупашкарта хваттер уҫҫисене илме тивӗҫнӗ ҫамрӑксем. Вӗсем тӑлӑх. Апла пулин те патшалӑх вӗсене пӑрахмасть. Надежда Трофимова 2016 ҫултанпа хӑйӗн телей кайӑкне кӗтнӗ. Черетре тӑнӑ вӑхӑтра икӗ пиччӗшӗпе пӗрле общежитире пурӑннӑ. Ҫак пурлӑх вӗсене ашшӗ-амӑшӗнчен лекнӗ. Надежда Ивановна, поздравляю. Хам телее ниепле те ӗненейместӗп, тинех ҫак самант ҫитрӗ, тет хӗр. Шупашкарти тепӗр 16 ҫамрӑкӑн та паян чӑн-чӑн савӑнӑҫ. Ашшӗсӗр е амӑшӗсӗр ҫитӗннисене хваттер уҫҫи парнелерӗҫ. Эпир 17 ачана хваттер уҫҫи патӑмӑр. Патшалӑх пулӑшнине кура вӗсем кунта малалла аталанма пултараҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрса тата ӗҫлесе хула тата республика валли тӑрӑшасса шанатпӑр. Шупашкарти Магницкий урамӗнчи ҫуртра вӗсене ӑшӑ, таса, ҫутӑ пӳлӗмсем кӗтеҫҫӗ. Ку нумай хваттерлӗ ҫурта нумай пулмасть ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ-ха. Юсав шалта вӗҫленнӗ. Кашниех ӑҫта мӗнле сӗтел-пукан лартассине пӑхса хаклама пуҫларӗ. Варвара Курсеитована илемлӗ алӑксем, пысӑк балкон килӗшрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Пекин хулинче Паралимп вӑййисем пуҫланӗҫ. Унта 20 регионти 71 Раҫҫей спортсменӗ хутшӑнмалла. Ӑмӑртусене куракансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Сӑмахран, следж-хоккей тӗсне кӑмӑллакан ҫамрӑксем Раҫҫей спортсменӗсене хавхалантарса акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫитӗнсен Паралимп чемпионӗ пулас шухӑш ӗмӗтлӗ хастарсемпе Юлия Адюкова репортер та паллашрӗ. Пӑр лапамӗ ҫинче кӑйкӑр 2012 тата Атӑл ушкӑнсен ҫамрӑк спортсменӗсем. Хальхинче вӗсем ӑмӑртура мар, юлташла вӑйӑра. Апла пулсан та 10-мӗш номерлӗ хоккеист Демид Чурбанов самай пӑлханни сисӗнет. Сӑлтавӗ те пысӑк иккен. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцире арҫын ачана следж-хоккейла выляма профессионаллӑ ҫуна туянма сертификат парнелени ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ. Тинех ятарласа Демид валли ӑсталанӑ ҫуна хуҫи патне ҫитрӗ. Кӗтнӗ парнене арҫын ачана Чӑваш Енри спорт министрӗ Василий Петров тивӗҫтерчӗ. Кунӗсене шутласа календарь ҫине пӑхсах кӗтсе ларчӗ. Паянхи куна шкулта иртенпе калаҫать, мана паян ҫуна параҫ тесе. Питӗ усӑллӑ, сывлӑха ҫирӗплетет. Юлташсем пухӑнса карӗҫ ун. Пирӗн хулара кӑна мар, ытти пирӗн ҫӗршыв тӗнчисенче те пур. Хевтесӗррисем следж-хоккей енӗпе Атӑл ушкӑнта ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫитӗнсен Паралимп чемпионӗ пулма ӗмӗтленет иккен. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ачасем халех тренировкӑсенче тар тӑкаҫҫӗ, умри йывӑрлӑха парӑнтараҫҫӗ. Малаллах вылямалла та, кулянмалла мар тата вӑйлӑрах закалять тӑвать. Мана хоккея ҫӳреме питӗ килӗшет. Эп кунта килнӗ мӗншӗн тесен реабилитаци шухӑшӗпе паралимпийский сборныйне лекес килет. Атӑл ушкӑн спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче те медаль хыҫҫӑн медаль ҫӗнсе илеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем тунипе пӗр танах ачасем сывлӑх енчен те ҫирӗпленеҫҫӗ. Ҫакна вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те лайӑх туять. Малтанах килсенех эпир ярӑнма питех лайӑх ярӑнман, ӳпкеленӗ те, пулман пулас япала. Халь вара вӑл прям тӑрӑшса вылять. Миҫе раз турнирсенче хутшӑнса вӑл лучший защитник команды пулнӑ. Паралимпийс вӑйӑсене эпир кӗтсех тӑратпӑр, ҫемьепех пӑхатпӑр. Юлташла матчри туслӑха, ҫамрӑк спортсменсен вӑй-хӑвачӗпе хавхаланӑвне Паралимп вӑййисенче хутшӑнакансем туяҫҫех пулӗ тесе шанаҫҫӗ Чӑваш Енри следж-хоккей вӑййин хастар ачисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Семен Антонов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.